Bonjour. Papillon est un spectacle de la compagnie Le Bruit du Silence qui réunit 3 femmes au plateau, Tumette, Agnès et Isabelle. Et nous proposons au public de chansigner avec nous. Mais oui, que faut-il faire? À la fin de cette vidéo, vous verrez un chansigne dont vous pourrez vous emparer, apprendre par cœur. Et quand Papillon viendra se poser dans votre ville, venez voir le spectacle. Lorsque nous entamerons sur scène le chansigne que vous connaîtrez déjà, vous pourrez nous rejoindre pour un chansigne collectif. À bientôt sur Papillon. D'avoir vécu longtemps sans oser croire et d'avoir aperçu un petit brin d'espoir. On pourrait vivre heureux, faut pas attendre, plutôt que de se pendre, agissons tant qu'on peut. Pour faire des vieux os, faut y aller franco, faut oser se risquer pour avancer. Faut se casser le cul, savoir se défendre et risquer des esclandres pour un coin de ciel bleu.